El pino canario, uno de los árboles más extraordinarios. En Arico vive el más resistente. El pino esrengado. Ha sobrevivido por 300 años con su posición horizontal. En Vilaflor, dos colosos, el más gordo y el más alto, dignos representantes de la fuerza del Monte Canario. Y en La Palma permanece el más antiguo y venerado, el pino de la Virgen de Paso, ligado al culto mariano y a la devoción popular por generaciones. 4 árboles únicos, resistencia, fortaleza y fe, arraigados en el corazón de Canarias. ¿Conoces sus historias? Te leo en comentarios.